Jamtoli kemp 15 mazé Hákimfara kemp 14 ttu ARSO r fuainde aiyóre uggúa niriho báiyoré góror bútottu niyalai molocá maincóre cóhid gorí félai de, íbar bisar saibólla iín furá pablik ruçor mazé beggún lami. এই রোহিঙ্গা যে অপকর্মগুলি শুরু করেছে, তারা দেখেন দিন দিন তাদের দেহ ব্যবসা থেকে শুরু করে আমাদের স্থানীয় যুব সমাজকে নষ্ট করতেছে। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, 10 mac, 2024. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aziya yá agilam boi onorár muúntun Ruáingar kessú ocántir hóbor loiyóre. Aijja Ruáingattú fottí ezzon Ruáingattú aijja añár hotágun fúnonor endilla zoruri mone gorí aññí. Hámaka, hámaka fúna foribó héndilla zoruri mone gorí aññí. Kiyólla héen goillé mor Ruáinga báiyain, iyónttún 3 din 4 din fán Bangladecór muhajir kemor mazé héndilla dhoilla bodhoilla tonzimor nam di nam di, héndilla ARSO, ARA, Islami Mas hoóiyor nam di nam di, e Ruáingaré bicí zulúm gorér, bicí zulúm gorér. Etará zulúmor zoriya e giyói de hailla ódde aziya héndilla Zantulir kemot, kemp 14, kemp 15 mazé Ruáinga beggín neeliyóre hórtal gorér. Tóile hórtal gorédde harálla? ARSO lla buli hoiyóre. ARSO hoóde híin ki? ARSO hoóde híin óde tuáñr dóil ódde mor dóil Ruáinga. Tóile Ruáingalla buli hoiyóre e Bangladecór kemor mazé Ruáinga ókkole hórtal gorér ARSO lla buli hoi. Tóile yala ARSO lla hórtal gorédde híanolla añárálla ki laf óiye náki gunári óiye? Yíannan onoráre aijja aññí sáf gorí kessú hotá buzái diyí. E kemor mazé hórtal gorónor zoriya ammotto yala Bangladecór ek ek zagar mazé yó hórtal gorér Bangladecór pablike. Mor Ruáinga báiyain, añárár hon hálot óibo de yala onorá asté asté buzí faribá. Age aññí onoráre Ruáingaye hórtal goijjé dé yíannan ekkána gorí fúnai félai, fore zaiyóre oinno lain loiyóre hotá hoiyúm, Bangladece pablike hórtal goijjé dé yíanoré yó fúnaiyúm. Age onorá ei Ruáingaye hórtal goijjé dé yían ekkána gorí fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 4 tarík, 10 mac, 2024. Jamtoli kemp 15 mazé Hákimfara kemp 14 ttu ARSO r fuainde aiyóre uggúa niriho báiyoré góror bútottu niyalai molocá maincóre cóhid gorí félai de, íbar bisar saibólla iín furá pablik ruçor mazé beggún lami de. E ARSO walaré bol de hone hoilé DGFI Mohaminna. E DGFI ókkole Bangladecór zobinor mazé ARSO walaré thiañ hái hái bol di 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 din foddin manúic ókkol mardor gorábar. E ARSO wala loi DGFI loi itará dini zone bong gorí din foddin Ruáinga koumoré zaga bozagattú dhahañti goré, kidnaping goré, opohoron goré. Kintu thiañ loi de iín soman soman borak gorí há. E DGFI r hamani óilde yían. Zedún Bangladecór bisar asar gorédde manúic asó, sóiyi bisar gorédde. Allar waste Ruáinga rifuzi kemor mazé. Allar waste Ruáinga rifuzi kemor mazé DGFI ókkole ARSO ttu thiañ hái Ruáingaré din foddin mardor gorábar de, niriho Ruáingaré, yíanor bisar onorá gorí diba buli añára fottek zone acá gorír. Beca beci pablik ruçor mazé neille e ARSO walaye DGFI loi bong gorí Ruáingaré mardor gorédde yíanolla buli beggún neille de. Ji, ji, mor báiyain, onorá saái faijjó. E Ruáingaye Bangladecór e zenan Zamtoli kemp asé, Zamtoli kempor mazé hórtal goijjé dé hían. Tóile añára Ruáingaye hórtal goríyoré añárálla laf ki óiye, añárár gunári hoddúr óiye, yián zodi ke onorá buzíto sailé ocát duniyai óibo, aññí onoráre sáf gorí buzái diyúm aziya, añárálla hoddúr laf aiyér, hoddúr gunári aiyér. Kiyólla mor Ruáinga zati ókkol, giyói de foór yó fañszon sózon loti e ARSO ye manúic mari félaiyé. Baade giyói de hailla yó tinzon manúic dhairek kotol gorí félaiyé, aró bicí manúic gári óiye, hozon gári óiye hían aijjó añáráttun sáf gorí zana nóza. Tóile etará endilla gorónor zoriya taráttu bol óite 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 yala Bangladecór pablikor uore uddún tará zulúm gorá cúru goijjé. Bangladecór pablikore héndilla ódde manúic dóri loi zai, thiañ 2 lak, 3 lak thiañ mage, gunári lor. Tóile itará yar age age yó endilla endilla mamala ókkol gorí gorí aiccé, mogor tará ki tháijje, iín hodún dhaháit, ibá hon zati, ót no fa. Etará tháijjille Bangladecór kessú dhaháite, tará Bangladecór manúic opohoron gorí dóri loi zai, thiañ gereftar gorí thiañ gunári lor, endilla tháijjil. Kintu ehón lastor mazé aiyóre tará Bangladecór pablik ókkole yó ót fadde, iín de asé Ruáingga. Ruáinggaye, Ruáinggar fuaine dóri dóri loi zaiyóre gunári lor. Tóile iín óite fare etará sóiyi Ruáingga buli hoór, mogor Ruáingga de yián dóra háiye de endilla honó no. Etará Ruáinggare gorédde surotor iín Bangladecíttare yó Ruáinggaye gorédde, héen hoiyóre ehón Ruáinggar uore fúl fuñzá tulí di raikké. Endilla óile añára Ruáinggattún Bangladec sári noóile doriyar mazé beggún lami mori zagói foribó. Ar noóto gile tuáñrattú zendilla gorí faro héndilla gorí dúñri dúñri Arkanor bútore zagói foribó. Muúmikká endilla surot ókkol onorár hañsé foóñser goi. Fore zaiyóre lain híba loi hotá hoiyúm, añára Ruáinggaye ki sár, ki gorér, yián fore zai hoiyúm. Age onorá e Bangladecór mazé hortal goijjé dé, yián ekkána gorí fúni felo. Añár Ruáingga zati báiyain, onorá beci sáiye Bangla hotáre buzó. Baade yó aññí kessú hotá híntun buzái diyúm. Aññí e bidiyó cúru gorí, age onorá bidiyó gán sai felo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. রোহিঙ্গা সন্ত্রাসী কর্তৃক উর্মিলা স্থানীয় জনগোষ্ঠীকে সন্ত্রাসী, সন্ত্রাস, নৈরাজ্য, মুক্তিপণ, ডাকাত, খুন, মুক্তিপণের প্রতিবাদে আজকের এই মানববন্ধনে উপস্থিত নীলা ছাত্র, শিক্ষক, ব্যবসায়ী, শ্রমিক ও আপামর জনসাধারণ, আমার বক্তব্য শুরুতে জানাই আপনাদেরকে লাল গোলাপ শুভেচ্ছা অভিনন্দন। আপনারা জানেন আজকে আমরা কি জন্য মানববন্ধন করেছি। আমাদের মানববন্ধনের উদ্দেশ্য হলো এই রোহিঙ্গাকে আমরা 2017 সালে মানবতার খাতিরে আমরা জায়গা দিয়ে দিয়েছিলাম। আমরা না খেয়ে এক বেলা খেয়ে আরেক বেলা তাদেরকে দিয়েছিলাম। আমাদের যদি দুই জোড়া কাপড় থাকে, এক জোড়া আমরা পরেছি, আরেক জোড়া তাদেরকে দিয়েছিলাম। আমরা তাদেরকে মানবতার খাতিরে জায়গা দিয়ে দিয়েছিলাম, কারণ তারাও মুসলিম, তারাও মুসলমান। আমরা আমাদের ভাইদেরকে আমরা স্থান দিয়েছিলাম, তাই বলে তারা দিন দিন আমাদের উপর দিন দিন নির্যাতনের সীমা বাড়িয়ে দিয়েছে। আপনারা জানেন, প্রতিনিয়ত কোথাও না কোথাও তারা অপহরণ করে নিয়ে যাচ্ছে, তার মধ্যে আমাদের স্থানীয় কিছু জনগোষ্ঠী জড়িত। আমি প্রশাসনের কাছে দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলবো, আপনারা অবিলম্বে এগুলি ব্যবস্থা গ্রহণ করুন, না হয় নীলা ছাত্র জনতা, না হয় নীলা ছাত্র জনতা আপনাদের বিরুদ্ধে প্রতিরোধ গড়ে তুলবে। সম্মানিত উপস্থিতি, আপনারা জানেন এই রোহিঙ্গা যে অপকর্মগুলি শুরু করেছে, তারা দেখেন দিন দিন তাদের দেহ ব্যবসা থেকে শুরু করে আমাদের স্থানীয় যুব সমাজকে নষ্ট করতেছে। আমি আরেকটা কথা স্পষ্ট করে বলতে চাই, আমাদের এলাকায় অনেক অনেক শিক্ষিত লোক এবং অনেক নেতা খেতা তাদের রোহিঙ্গাদের আশ্রয় প্রশ্রয় দিচ্ছে এবং ঘর বাড়ি ভাড়া দিচ্ছে। আমি বৈষম্য বিরোধী ছাত্র নেতাদের প্রতি অনুরোধ করে বলবো, আপনারা গ্রামে গ্রামে লিস্ট করেন, দেখবেন অনেক ভালো ভালো পরিবারে এই রোহিঙ্গাদের জায়গা দিয়েছে এবং তাদেরকে বাসা ভাড়া দিয়েছে এবং তাদেরকে জায়গা জমি কিনে দিচ্ছে তাদের নাম দিয়ে। আমি বৈষম্য বিরোধী ছাত্র নেতা, আমি আরো আহ্বান করবো, আপনারা প্রতিবাদ করে চলুন, আমরা আপনাদের সাথে আছি। তাই আমি পরিশেষে এই মানববন্ধনে উপস্থিত সবাইকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। নীলা বাজার ব্যবসায়ী সমিতির পক্ষ থেকে আপনাদেরকে ধন্যবাদ জানাই আমি আমার সংক্ষিপ্ত বক্তব্য শেষ করলাম। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। Ji, ji, mor báiyain, onorá e Bangladecór pablik ókkole hortal goijjé dé yiáno fursa fúni faijjó. Onorá foila cúrur mazé saiyó dé yián, Ruáingaye kemor mazé hortal goijjé dé yián, ehón saiyó dé yián, Bangladecór ek ek zagar mazé, zagar nam nohói aññí, pablik ókkole hortal goijjé dé. Hortal goijjé dé hondilla buli hoiyóre Ruáinga dhahañt ókkole Bangladecór pablikor uddon hondilla gorí zulum gorér. Hétara 2017 mazé añárar Bangladecór mazé héstan loi dé thaimor mazé añára tarare hondilla gorí modot goijjí, dui ottór háito asé dé híntun ek ottór tarare háito di, dui zura hoor asé dé híntun ek zura tarare finto di. Endilla gorí añára taráre modot gorí, ador gorí baade aijja añárar uore tará hondilla gorí zulum gorér, añárar fuain ókkol dóri loizai gunare lor, añárar maincóre guli mari mari féler. Endilla tará zulum gorédde tarár fúañti sáñti Bangladecór kessú department ó asé, tarár bol Bangladecór department. Tará hoitó saádde. Tóile baade yó tará ek ek elakar mazé Ruáingga ókkol táke de gór bára loiyóre. Iín taráre gór bára kiyá dor? Iín tuáñrar hosóri. Baade yó taráre, tará de asé, eçé tákite tákite endilla ói zargói, tará Bangladecóttu meçi uddúa kiner, zeén niki bíça uddúa kiner. Bíça kiner de tará nizor namot kini nofaredde híanolla bóli Bangladecór kessú maincé taráre bíça namot kini der. Mor Ruáingga zati ókkol gom gorí amol goró. Hétarare Bangladecór kessú pablike taráre nam di, taráre meçi uddúa kini der. Añár Ruáingga zati zeçé za héçe kiyólla hésta loito sa. Añáráre bazi ókkol hondilla gorí dei faribó, Bangladecót bóli no, ze honó e duniya yiánor kulor mazé ze decót zaiba zo, tuáñra zodi ki hésta loito laiggó héen goilé, tuáñráre dei no faribó. Tuáñra yala Bangladecót zaiyóre bára gór loi tákite tákite thiañ ógiyoi, baár decóttu fuainde ekana guccí thiañ di, ya Bangladec ekkán ettirin sára zaga, yiánottu ki hoói tuáñra meçi kinor, ya zaga kinor, bíça kinor. Ya hítara sokót foijjé, ya tará request gorédde, tarár hókumotoré zodi ke tuáñra e Ruáinggare ham iínottú no rukó héen goilé, añárar eskulla fuain ókkol, cáttor dol ókkol tuáñrar biruddó hotá hoité baddó óibo. Tóile tuáñra añára Ruáinggattún beci úñciyar gorí táka foribó. Onoráre beci bar hoiyí úñciyar ó, úñciyar ó, úñciyar tóu noóiba. Tuáñráre muúmikká thaimot zai endilla gorí maribó, Bangladecítta pablik ókkolé cénthal loi loi jáñçar suwal loi maribó. Tuáñra zetal cúru goijjó, éçe kessú tonzim ókkol baza di di dhahañçi gorór, ar zetaráttu thiañ foicá óiye, Bormár mazé yó dhahañçi gorí, WR ham gorí thiañ kessú dol óiye, Bangladecóttu zaga lobolla zuwa duwadi gorór. Ó munafek Ruáingga ókkol, zetará Bangladecóttu meçi kinibólla surot goijjó, bíça kinor. Tuáñrattu Bangladecór mazé hésta lobolla ge ógiyoi de néla. Ó bazi ókkol, tuáñrar mamala iín, tuáñrar hásolot iín dekíle de háñci naiye. Ó tuáñra ze decót zo, hé decór mazé hésta lobolla zu goró, tuáñrar dec Arkan no ni? Tuáñrar decót, tuáñrattu Arkanor mazé za goró, duniyar ze honó zagar mazé cánti Arkanor héddur no faiba. Tuáñrar dilor mazé yián ke rakí no faró? Añí beci báfi. Ó mor Ruáingga bái boináin, ze decót zo, hé decór mazé hésta lobolla kucíc no goijjó. Só, ehón onoráre añí ekkán Bangladecór niusor hóbor funai. Niusor hóbor yiánor mazé ki hoitó saádde, onorá barí gorí fúno, onoráre añí ekkána gorí buzái diyum. Bídibi no daháiyum, odiyo hísabe e niusor hóborgán onorá ekkána gorí fúno, bec lamba no fúnaiyum añí, añí bídibi cúru goríya. বাংলাদেশের অন্তর্বর্তী সরকার প্রধান ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূসের সাম্প্রতিক মন্তব্যে যেন দীর্ঘ অপেক্ষার অন্ধকারে হঠাৎ আলোর ঝলক দেখতে পেয়েছেন রোহিঙ্গারা। পূর্বপুরুষের দেশ মিয়ানমারে ফিরে যাওয়ার চেয়ে তৃতীয় কোনো দেশে পুনর্বাসিত হওয়া অনেক রোহিঙ্গার কাছে এখন প্রথম পছন্দ। তাদের ভাষায়, মিয়ানমারে না, ভাসান চড়ে না, তৃতীয় দেশে পাঠিয়ে দিন। 2 বছর যাবৎ জাতিসংঘের শরণার্থী কমিশন ও আন্তর্জাতিক অভিবাসন সংস্থার উদ্যোগে অনেকটা গোপনে ক্ষুদ্র পরিসরে রোহিঙ্গা ক্যাম্প থেকে আমেরিকায় পুনর্বাসনের কাজ চলছিল। নিঃসন্দেহে এই প্রক্রিয়া এখন বেগবান হওয়ার পথ তৈরি হয়েছে। কিন্তু সরকারের পক্ষ থেকে তৃতীয় দেশে পুনর্বাসনে সদিচ্ছা প্রকাশ করলেই কি 10 লক্ষাধিক রোহিঙ্গার পুনর্বাসনে তৃতীয় দেশ ত্বরিত ব্যবস্থা নেবে? Ji, ji, ar no fúnaiyum. Onoráre añí barí gorí ekkána gorí fúnai dim, hóbor lamba. Lamba óile añí onoráre barí gorí fúnonor, barí gorí fúnonor maáni ki hoibar né? Eçé ekkán hotá loi dintún. Añára Ruáingga iín de asé, duniyar kuno kuno zeçé zaibo zouk, muthé hésta lobolla zu goré. Arkanor mazé duniyar zetó dhoóñr dec óibo goi, Arkanor mazé cánti faibo de dur, oinno mikká no faibo de yián añár koume no buzé. Aziya e Bangladecór midiya ibáttu hóbor hoódde, eçé hoódde, Ruáingga iínoré intarviu goittó zailé, manúic zailé, taráttu fusár goillé, tará hoçé zaibou fusár goillé, Arkanor nizor decór mazé wabes firi zaibólla honíkka nohó, añáráre oinno dhoóñr dhoóñr dec ókkolor mazé dibolla kucíc goró. Héen hoó. Eén óile añár Ruáingga iín Arkanor bácinda noó, iín Ruáingga, Ruáingga noó. Ruáingga óile kiyólla e taráttu fusár goillé Amerika zaibou, Ostréliya zaibou, Kenada zaibou, endilla kiyólla hoó. Yián duniyaiye óddon báfibo noní? Mor Ruáingga zati ókkol, Arkanot zaibólla kucíc goró, tuáñra duniyait zeçé zaiba zoogói cánti no hoibá. Tuáñra están lobólla zu goró, tuáñra Bangladecór mazé kemot asó, kemottún bíça kiníbolla kucíc gorór. Eçé zai dhaidhór embasi ókkol zaiyóre tuáñrattú fusár goillé tuáñra ei Amerika zaiba, Ostréliya zaiba, Niu Zilen zaiba, Kenada zaiba, hotá hín kiyólla hoó? Keén cúndor gorí hóboror mazé hoó sosái. E Ruáingga iínoré wabes goríbolla fusár goillé hoóde, oinno decót zaibou buli hoóde. Toi oinno decót zaibou buli hoilé yó, hóbor mazé hoitó saádde, oinno decót zaibou buli hoilé yó, 10 lákor uore Ruáingga iín ki oinno decót diya cómbok? Bilkúl cómbok noó. 10 lák, 12 lák Ruáingga iínoré keéngorí baár decór mazé dibou? Ar dók dilé yó bicí bosór lagibóu, hómot 50 bosór lagibóu. 50 bosóror mazé de aró 10 lák toiyar óibo Ruáingga zeéngorí fuain biyar Bangladecór kemor mazé. Ruáingga 8-10 bosór fuain de biyá gorí, 8-10, 15 bosór, 20 bosór maiyafuwa biyá goijjé, bosóre uggúa uggúa biyar. Ze Ruáingga 10 lák, 11 lák Bangladecór mazé gelé, ar 14 lákor uore Ruáingga. Fuain biyat barik. Muthé fuain biyabó de. Zeçé zaibou héçe fuain biyabó de. Tóile yala añár Ruáinggar hásolot hondilla goillé bodolibó de, yián onorá buzí faró. Onoráre tin part loiyóre hotá hoilam. Foóila part óilde Bangladecór muhájir kemor mazé ARSU nam diyóre, ARA nam diyóre, Islami Mahazor nam diyóre, Ruáinggare ettorfiya zulúm gorédde yíanolla Ruáingga bordac gorí nofarí rastat lami giyé goi. Dine dine manúic ókkol madhal gorér, dine dine manúic ókkol kún gorí fúrai féler. Yiánolla rastat neeli tará hortal gorér, Bangladecór óite duniyar óite bisar der, añára ARSU r bisar sair buli hoiyóre. Dui lombóror mazé e tarár hortal iínoré sai, Ruáinggare gereftar gorí gorí thiañ guná lodde, iín hálot buzí Bangladecór pablike ódoma iín ete dime añára dhahañthi goijjé de beggún Ruáingga. Ya Bangladecór mazé pablike yó hortal gorédde, e Ruáingga iíne añárar fuziyan dóri dóri thiañ guná lor, iínor bisar tará yó sar. Tará bíça kinto sar, tará héçe héstan óito sar, thiañ diyóre tarár ID card banaito sar. Ó mor Ruáingga zati ókkol, decór moza nobuzát mori zaba goi de niya? E munafek kafer boni mori zaba goi de niya? Decór, dec hoó de yián nizor imanor eddok. Tuáñrattú iman hoó de yián ebbúra nai de no niya? En óile Bangladecót dóilla ekkán zagat zaiyóre de tuáñra héçe zaga kinibólla, héstan óibolla zu gorór. Allah tuáñráre, añáre beggúnoré buzíbolla toufik douk. Baade lastottú e hóborgán onoráre fúnai de, aññí 10-20 sekend aní fúnai de, bicí ocánti laiggé. Yíantu kessú dinor bútore Bangladecór mazé zeno noya Prime Minister óiye, Daktor Muhammod Yunus sáb, aijjó mac 1.5 mac óiye de, raza óiye de. Toitta raza bogora de de. Tóile ibár mac 1.5 mac yiánor mazé Bangladecór muhájir kemor mazé háñt bar lóti embasi giyé Bárot decóttun e Ruáingga iínoré honókkan settle goríbolla hoiyóre. Toi etará zodi ke Bangladecór kemor mazé settle goríbolla hotá fusár goillé tuáñráre hondilla gorá foredde, tuáñra hondilla óile razi de. Añáráre tuáñra Amerika loi zogói. Añáráre tuáñra Ostréliya, Kenada, fólana dec, dosana dec, dhoóñr dhoóñr decót dahá de, nizor decór mazé wabes zaibolla honókiye nohó. Ki hoó? Baár decót zaibolla. Tóile edún Ruáingga iín baár decór mazé diya, mor Ruáingga zati ókkol, ocómbok, iín cómbok noó. Tóile onorá muúmikká thaimor mazé zaiyóre Arkanor mazé zaibolla kucíc gorógoi. Héndilla muúmikká intarviu goittó ailé, embasi ókkol ailé, añárar decór mazé añára zaiyum héen gorí buzó. Tuáñra baár decór mazé zaiyóre tuañ goró zaibolla, oinno decór héstan loibolla kucíc nogoijjó. Nizor decór mazé hókumot gorónan hoddúr moza de yián nizor decót zai baade buzíba de mor Ruáingga ókkol. Ó Ruáingga, tuáñra baár decór mazé ki faiyó de? Aza-azi no fo de, Arkanor aza-azi tuáñra no fo de, tálla Arkan moza no lage de. Duniyar mazé nizor decór mazé gorí faribá de héndilla honó decót zaiyóre moza furai no faribá. Buzíbolla kucíc goró goi mor Ruáingga zati ókkol. Hás gorí mor Ruáingga zati ókkol, onorá mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá zetará mor bídiyo sór, onoráre lasóttu aziya yó ekkán úñciyar hísabe, dabot hísabe ekkán hotá hoói aññí. Fottí din hoói lasóttu aññí 10-20 sekend 1 minit gorí. Bangladecór muhájir kemor mazé hodún manúic aijja hórtal goittó neilé deikkó né? Rasta furai giyói, lakór óure óibo, ekkán kemp, Zantuli kemp fundórottú neillé dé. Edún manúic zodi ki héndilla átor mazé loçí loilé neillé dé híin, Arkanor mazé zaiyóre larái goittá goi bóli, Mog Bormar dhoore tottora habitó ki bom, ki pelen, ki helikeptar, dai, hétara Arkanor mazé tákito néki? Añár Ruáingga zati ókkol, ARSA re maribólla zendilla gorí tuáñra loçí loilé neilló, héndilla Arkanot zaita bóli. Arkan añárattún Arkan sári ana foittó. Eén óile mumkin thaimor mazé aññí onoráre dabot dir, hás gorí añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye onoráre barbar, barbar dabot der, aññí nize yó dabot dir. Onorá zendilla Bangladecór mazé hórtal gorór, héndilla úrure Arkanor mazé gológoi, Arkanot góli añárar Arkan Rohingya Salvation Army onoráre risib goríbo, zendilla modot lager, hátiyaror, tendinor zendilla modot lage tará modot di onoráre ham gorá baibo. Eén óile aññí acá gorí de onorá beggún ARSA r fúañti eri cámil óiyore Arkanor mazé nizor decólla, nizor wotónolla, nizor maa boinandor bodola lobolla ham goríba bóli. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, añár bídiyo eddúr mazé céc goillám, hás gorí añár bídiyo sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.